final. Ada Rico ya Papo, ada Iwan Paro, Nostalgia, ada Dini Startaja, ada Gaya Bebas, ada Unang, ada Eli Gaspol. Antara Denny dan Unang di depan. Tapi belum tahu kita namanya Pinoy. Kelihatannya kurang jelas, sangat jauh sekali. Kalau ada drone enak ya, mengintai dari jauh. Oh, Denny. Oh, siapa tadi di depan? Oh, Denny. Denny yang siapa ini? Apakah Iwan 2 dan 3? Apakah Unang? Apakah Arya? Eli? Oh, saudara Denny. Manja. Aduh, Denny. Lolos. Oh, pasnya. Kita saksikan bersama-sama. Masih Denny.
jauh sekali. Selamat tinggal. Antara Unang dan Iwan Karo-Karo. Ya. Ya, Denny di depan. Dua putaran. Ini sudah masuk di 3 putaran. Tiga putaran. Salah putaran Riko. Salah putaran. Ya, 3 putaran. Hai, Iwan. 3 putaran. 3 putaran. Tiga putaran, tinggal 1 putaran lagi. Setengah putaran lagi. Setengah putaran lagi. Oh, luar biasa. Luar biasa. Masih Denny bertahan di depan. Disusul saudara Iwan Karo-Karo. Kedua, ketiga disusul saudara Unang. Keempat disusul saudara Arya. Kelima disusul saudara Riko. Belum tahu lagi. Wow, sangat jauh sekali. Hampir itu 500 meter itu. Iya, jaraknya antara Iwan Karo-Karo dan Denny sekitar 500 meter. Ini putaran terakhir. Ini putaran terakhir. Ya. Unang masih dulu. Iwan Karo-Karo masih dulu. Ya. Ya, putaran terakhir. Saudara Joni melenggang sudah. Oh. Ya, Riko. Ya, turun mesinnya Riko. Ya, saudara Denny yang pertama tolong dicatat. Saudara Denny yang pertama. Kedua, Unang ada apa mesinnya? Wah,